Assalamu alaikum. Ekkán hóbor homor mui onoráre. Eddúre buzíliyo. Gorónor bútore lakká dua goró. Gorónor bútore lakká dua goró báiyain beggíne. Alhamdulillah. Mui lamba hotá hoitó nosamor. Gorónor bútore lakká dua goró. Hás gorí Mog mara asé dol foijjé. Mog mara dol foijjé de dol dol. Allattú mago na báiyain. Ekkána gorí dua goró na. Bos, mui eddúrani gorí hoim. Allaye onoráre beggúnore modot goríbolla de mujahidore. Ar mujahidor sáñti dibolla. Arkanor maa boinaindóre basaibólla buli Allah taala beggúnore toufik douk. Nizor gorónor mujahid beggúne hamayat foicá gorí hór, bou fuain salor. Allar waste, homti hom Allar nomás bicí boro. Mosjidor mazé zo, górot foro. Allar hañsé zodi ekbar dua goró de óile, híbaye mujahidolla borkot. Híbaye mujahidor sáñti. Híin ó Allalla óile Allaye suke dekér. Mor bondaye ziín kuffar loi tíyai mukabela gorér, ítaralla dua gorédde. Iín ó asé borkot. Allar waste mui koumore beggúnore aroz gorómor báiyain. Gorónor hálot bicí gorom. Mujahidolla beggúne dua goró. Ar Allaye añárar mujahidore beggúnore beggúlate zitabok. Allaye sóiyi salamot rakók. Hámica añárar mujahidore zitabok. Hámica añárar mujahidore zasé jane salamot rakók. Allah subhanahu wa taala Allaye hámica uggúa haim mazé házar házar firistar borkot douk. Uggúa haim mazé kuti kuti firistar kodomor dua tákok. Héndilla sáhaba keramor dua tákok. Héndilla sáhaba keramor kodomor borkot tákok. Héndilla nobi ókkolor, hár nobi ókkolor duniyar mazé gorí giyói de jihad mujahid banai giyói de, hoi giyói de, héndilla añárar mujahidore yó Allah subhanahu wa taala borkot adai forma. Allah subhanahu wa taalar borkot, añárar Rohingya zatir modot gorédde ítarar borkot, fañs woktiya nomás fori dua gorédde ítarar borkot, beggín añárar mujahidore douk Allah. Amin, summa amin. Tuáñra dua óile gorí no faribá? Mor báiyain ókkol, mui Rohingya zatir homot de, Malaysiar youth ókkolor homot de, hás gorí Malaysiar báiyain, Rohingyar báiyain, mor Malaysiar nojuwan ókkol, beggúne mosola sarat boi dua goró. Kuffar dóngco óibolla Allattú beggúne mago. Modot no gorédde ítarare modot goró. Rohingya zati, hoddúrot tuáñra? Báiyain, kúnor bodola kún. Dil kúli hoó zadde hotá yián. Malaysiar báiyain, mor azadir báiyain ókkol, zobinor azadir báiyain ókkol, onorá mosola sarat boi gúm no zai dua goró. Mui Nur Muhammod homot de, Thailandottú homot de, dua goró hás gorí. Dafo ói giyé kuffar, dóngco ói giyé kuffar. Kuffarore mare de hondilla gorí, kuffare fiça háte keéngorí. Mujahidolla, Rohingya Salvation Armylla, hás gorí hondilla gorí dua goríba de. Zendilla rutti hañdi hañdi tuáñralla modot gorónna no accíl. Nizor jasut ókkolore, nizor koumore, nizor maa boinore zena gorá báiye kuffarore. Héndilla gorí córil fari bili, córilor bútottú faní niyalai, mosola sarat boi sukur mani Allar hañsé felo. Yián mui request tuáñrare. Hafez Ataullah sáb, Abu Ammar, Amir sáb, Amir sáb ókkole beggúne dua goró. Mor zati ókkol, Malaysia nojuwan ókkol, lak dui lak nojuwan ókkol asé Malaysiat. Maa boinore eri meri zobin eri daiccó de tuáñra. Gim bitta nungure, gim bitta nai tuáñrattí, lou nai gat, Ruáingga zatir maa boinor daya, maa boinor kena, tuáñrar dahor saittanor addir mazé bazi no táke. Malaysiar nojuwan, mui tuáñrare aijja aros gorímor. Báiyain, mosola sárat, foicá, zobin, bíça, fatti, beggín eçé aiccó de tuáñra. Híndilla sompotti, beggínolla, maa boinore zulum ade zena goijjé de kuffar hínolla. Aijja mukabalar mazé bodola kún ka bodola kún? Mui tuáñrare aros gorímor. Hoilla siri dua goró. Yátok beggín mujahidor fúañti golo goi. Yátok beggín mujahidor dolot dalo. Yián mui tuáñrare aros gorímor. Hás gorí. Mui hoónde hotá iín. Iín Allar waste hoónde. Iín Allar hókumor uore hoónde. Allar uore borosa gorí hoónde. Allar uore yekin gorí hoónde. Allar oi main sára. Allar honó ekkán baf sára, Allar tougik sára, Allar bol sára mui hotá no hoóm. Yián mui tuáñrare aros gorímor. Mujahid, cúru. Mujahid, zobinor mazé lobossora bonibo kuffaror. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sai táko tuáñra. Allar waste zor fora wangore modot goró tuáñra. Mujahidor dua goró beggíne. Yián mui tuáñrare aros gorímor. Tuáñrare aros gorímor. Dahor saittanor addir mazé dak táke goi de, iín maa boinor dak. Tui tuáñra tui ki mita táke foribó? Ruáinggar lo. Ruáinggar lo. Allaye banai de Ruáinggar lo. Ruáinggar lor kún okkol? Onorattú bodola luwa foribó hámaka iín. Kemon nojuwan okkol. Dami bát. Kemon nojuwan okkol. Ful tagol eti aiba de. Honó jasut okkolor, honó elomdar okkolor, honó forula okkolor, honó daura okkolor, honíkar hotá tutule no funiba. Kemor mazé boddilla fathi okkol asé. Honó fathir hotá no maniba. Tuáñra pablik zindilla mukabela gorí tuáñra mori aiccó, híndilla pablik ekkattá ói beggíne, maa boin beggíne ekkattá ói. Tami ibár mazé tíaiba. Nojuwan okkol, komplet golo. Beggín golo. Yián onoráre aros gorá zar. Hámica aros gorí. Onorá odot. Tami ibár mazé zodi tuáñrar borkot no táke de óile, tuáñrar bútore dilor mazé hédayot no táke de óile, maa boinor daya zodi tuáñra no tuló de óile, tuáñra insán no boniba. Yián tuáñrare aros gorá zar. Ótoba zindilla ekkattá óiyo, ettefak óiyo, hindilla ekkattá óiyo, ettefak ói. Kemot tiro rakó, tuáñra zobinor bútore golo nojuwan beggín. Maa boin okkolore hoó zadde maiyafuain, tuáñrar fuain dóre talim do. Hotá hoó, ó futain golo goi, ó futain golo goi. Onorá fuaindóre bóut kisimor bóut dilla bahana banai fuaindóre zoma gorí no raikkó, hé durot mori zaiba goi. Yián onoráre aros gorá zar. Allar waste, Allar waste. Onorá torika mozin mujahidor sáñti diba de dil eklas loi híndilla gorí onorá zobinor bútore golo. Allar waste. Tami bát. Mujahid boni golo. Mujahidor dil loi golo. Mujahidor amal loi golo. Tuáñra zodi dilor mazé cók cóba rakí zodi golo de óile, foñtot mazé tokkor háiba. Yián onoráre aros gorá zar. Sabilillah. Allar uore yekin. Allar waste tuáñra zobinor bútore golo. Kemor mazé edún nojuwan asó, hó hó gorá no foribó. Zobinor mazé kemor bútore zin tuáñra ettefak, ekkattá óiya de tuáñra mukabela gorí zor híndilla, Allah subhanahu wa taala añáráre bái tulibó. Sob somoi zulum zindigi bór añárar nosibor mazé no raké Allaye. Zindigi bór añárar nosibor mazé zulum rakíbolla Allaye no hoó. Hétolla meherbanir sáte bái, yián bodolo, hákikotore bodolo, amanore bodolo. Allar hákikotor, Allar yekinor uore amanore tuáñra ano, dilor mazé zugo, dilor mazé golailo. Allaye añárare kamiyab goríbo hámica. Kuffar la ilaha illallah, kuffar dafa feñraibálla fót nai. Kuffar zasé hótom, kuffar dóngco. Yuhudi, Mog, fana, Mog ibár mazé fana, Mogor mora fana, Mogor morare zate foñsaibo ibát. Mogore kutte sesaibo ibát. Mog híndilla moijje. Hén mara. Allar waste. Onora zene fare hene zobinor bútore goli faro. Zobinor bútore borkot óibo Allah. Ekinor uore tuáñra mujahidor fúañti sáñti do. Allar waste. Mujahidor fúañti tuáñra sáñti do. Yián mor request tuáñrare. Mui hámica hotá no hoóm ín. Mui hámica hotá ín no hoóm. Allar waste. Mog zerbadi, Mog báca, Mog fútfanti, Moge larái gorí no zane, Moge aziya har bol loi fal dil de, Mogor funottí lo aiyér, lo, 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 Mogor funottí lo aiyér de, dái kul gorí no fare de, hone basaibo ya Mogore, ken laiggé ya, ken laiggé? Tuáñra daibar rasta horé ya, sare dahá de bon gorí félaiye. Tuáñra rasta horé ya, tuáñrar mot keéngorí óibo Mog ya. Keén laiggé? Hé? Keén laiggé? Foñsá am bisar di, eman bisar di di. Héngorí aziya. Bafe sundi ekkán gorí zobinor mazé hári tári soó na, hái mari soó na, Allar uore ekin gorí. Mogor kutta mara baade kiccú nai. Mogor kutta mara baade kiccú nai. Fúnilo Irukot asé de hín. Fúnilo Saudi Arabot asé de hín. Bosijja, Ismailla, Tonginga, Neselenga. Fúndo tuáñra here. Tuáñra fúndo bare. Tuáñrar dase bidhaindore tola lagai do bana. Sudir kutta okkol. Incállah, Allah subhanallahu taala añárar mujahid, Allar hefazot, Allar hakigotot, Allar hókum, Allar nobir torika, Allaye banai de yekin, añárar mujahidor bútore dilor mazé golaiya bani raikké, koti koti Allaye zasi tarare diye, Allaye hé niyotor uore, e mujahidor mara in hondilla mara. Ekkuare hono cók nai. Gulittí abas niyolibo de íba, guli niyolibo de íba. Mujahid Allar yekin, Allar uore zase abas di, zase guli íba niyolodde. Ya Allah, tui Rahmanur Rahim. Ya Allah, tui borkot doinna, tui basoinna, tui tuloinna. Ya Allah, tui tagot doinna Allah mujahidore. Ya Allah, tui sóloinna Allah. Ya Allah, tui jan basoinna Allah. Ya Allah, tui hoyat doinna Allah. Ya Allah, tui háboinna Allah. Ya Allah, mujahidor kuffaror muúntu zitoinna Allah tui. Allah, zit bazai doinna tui Allah. Allah, sáhaba keramore zase 313 wa fos loi Allah, 10,000 fos loi muúntu mukabela gorar mazé Allah, 313 wa fosore Allah, tui sáhaba keram okkolore cóhid gorí, tui zita faiyó de no ni Allah, híndilla zase aziya añárar mujahidore Allah, e Mogor kuffar okkolor muúntu Allah, tui híndilla zitai ansa na Kúda, ya Kúda, tui zase faro de no ni Kúda, ó Kúda, tui sugot dohór de no ni hámica Kúda, ó Kúda, tuáñr ekinor uore no ni añára Kúda, ó Kúda, tuáñre sójda gorí de no ni, tuáñre ebadot gorí de no ni Allah, tui kene añárare aziya bedormar mazé zase híndilla luksanor mazé raiba Allah, añárar beggúnor bútore Allah hedayot de Allah, tui añárare zase, añárare zita de Allah, añárar maa boinor bodolla, añárar mujahidor átor mazé lok Allah, añárar Rohingyar nojuwanor átor mazé luwa bok Allah. Amin summa.